Nanggroe Aceh nyoe seuramoe meugah, nanggroe meutuwah pusaka kaya, nanggroe ubé ôk leupah that meugah, masa peurintah Iskandar Muda. Di Aceh meusyeuhu nan alam peudeueng, cam sikureueng dilée lam jaroe raja. Phon di Aceh troh sampoe u nanggroe Pahang, tang na soe teuntang masa nyan Iskandar Muda. Mendapat kekuasaan. Ibu dan Bapak sekalian, apakah kita ingin hanya indah dalam kejadian, tidak akan indah dalam penilaian? Kalau ingin mendapat indah di dalam kejadian, pada satu saat akan mendapat penyesalan. Kafé kaya ubé kaya, carông ubé carông, rayeuk ubé rayeuk, meusiga ubé meusiga. Tetapi begitu kematian mereka itu kembali kepada Allah akhirat, bahkan bahasa yang diungkapkan oleh kafir, ratusan macam bahasa. Kuni turaba, lôn neupeujeuet keu tanoh mantong leubeh mudah, neupeugisa lom nanggroe lé Afghan lom, lôn meulah, bahasa nyang le that bahasa diucap. Maka karenanya inilah kenapa mereka itu pada akhir mendapat penyesalan, karena hanya mereka itu memadai dan hanya mencari keindahan di dalam kejadian. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sedangkan indah di dalam adalah penilaian, itu akan mendapatkan tidak ada merupakan penyesalan. Tabloe saboh barang nyang cukôp boh drien Teungku. Tapi lheueh tabloe rumoh lam gét that nyoe Teungku, dikheun han meulah, adak duek nyoe tabloe meuhai pih han meulah rieng. Tetapi indah dalam penilaian itu perlu taklifan. Geutanyoe untuk indah dalam kejadian hana peureulée usaha, karena nyan neupeugét di Tuhan, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Na peureulée neupeugét permohonan, "Ya Allah, meunyoe lahé bayi lôn beugét-beugét rupa, hana beurah-beurah, hana beurah." Karena itu keuteuntuan bak Allah, soe nyang neupeugét, kiban nyang neupeugét, pajan nyang neupeugét, kiban model, itu hak Allah. Tetapi Allah Taala akui sikureueng-kureueng gét di mata geutanyoe manusia, dia adalah merupakan ahsan taqwim. Apabila memang benda tersebut dan makhluk tersebut adalah hana peureulée pike untuk ahsan taqwim, maka untuk meuteumé indah dalam penilaian itu memerlukan kepada taklifan. Han meuteumé indah dalam penilaian, meunyoe kira-kira hana tamong di dalam usaha. Maka barulah Allah Taala bicara di dalam Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Baru Allah neuangkat manusia nyang ka indah di dalam kejadian. Neuangkat sehingga menjadi indah dalam penilaian, jalurnya hanya dua. Yang pertama, alladzina amanu, dan yang kedua, utul ilma, baru darajat. Manusia nyang mukmin leubeh nilai daripada Allah Taala pada Allah ketimbang ngon manusia nyang kon mukmin. Manusia nyang mukmin nyang na ileumèe leubeh nilai bak Allah Taala ketimbang ngon geutanyoe manusia nyang mukmin hana ileumèe. Man pakon meusigak that ureueng mukmin? Tuhan peugah. Pakon meusigak that ureueng na ileumèe? Nabi peugah nyoe, ka selesai masalah nyoe. Lagèe lôn kheun meunoe, meunyoe keuneuk proses, proses kepada pusat, bèk proses kepada idaerah. Karena nyan program-program pusat itu, hana program manusia. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka oleh karena yang demikian adalah untuk mencari adalah manusia mukmin.